pali nkhani imeneyi ya Feeds the World komanso Gerald Kampanikiza. Nkhani imeneyi guys ndamba kuyilodzana dzulo kuyamba amene kuyipanga follow up kuyiona kuti chikuchitika ni chani. By the way, osewa ndithu I think timawadziwa pamene Gerald Kampanikiza anali ndithu membala wa MCP kapena kuti amayimira chipani cha MCP kudedza uko komano adagwa nayo. Anyway, pamene Feeds the World komanso ndi GCK ati Gerald Kampanikiza cameras ati amayang'ana ndithu kufufuza nkhani ndenchani zambirimbiri. So ali ndi kambiri kamene konthu kofufuza zinkhani ndi amati for example nkhani kachitika amati we can confirm kuti GCK yapeza kuti ABCD ipakakhala pali nkhani yoti ifuna ifufuzidwe. So amene ndithu ali ndi reputation amadziwika ndithu ndi nkhani ngati zimene zofufuzafuza. So Gerald Kampanikiza amene so Feeds the World nkulu ameneyu ndi yangobwera boom apampanopa makamaka iwowa amakhala akuti chakusalima chakwa akaphatenga side ina yake then koma ndi kumudzi kuno kale nde kumene kuja kumakhala ana amene ali very poor ovutikacha ndi amaphika zakudya daily amaphika zakudya ndi kumadyetsera kenako ndi kumaphunzitsaso choncho koma ndi kumudzi kuti even magetsi kulibe. So amatha kupita remember pali videos tingapa timene tinaonako akupita kwa polisi pa roadblock pakaphatenga kumfusa mdigere ku 500 kwacha ineyo ndiko basi ndavutika kwambiri amankhula ngati Burundi so ndiyo polisi kupereka then kenako iye kutusa 100 pin kumpasa kuti ati mafuna chani tofuna kulimbikitsa chikondi kutero pali nsikana wina pompano pa Betha amene ndithu anakana 50,000 atampasa yaulere iyeyo atakwanitsa kupereka 500 kwacha fa iye ambayandika trick amene kuti pesa ngoni 500 kwacha bokampasa kana kuyamba kupasa ndalama zambiri. So Betha anali munthu kuti analemba form 4 kumano kuti apite ku Exploit University kumzuzu zinakanika to fees channel alibe ndi uso unakhanga to mwamwayi wake so mpakana iye anamusonkhera ndalama kungulira phone mpakana pano pakati libantu kuona pano ali ku school ali ku university Exploit University. So pali ma incident angapo amene nkulu amene wa Feeds the World ama wapanga amene tamudziwa nawo actually ndi makamba nkhani okuza fa nkhani sindofuna ndikambe mokondera ndofuna iniyo mukhale aweruzi iniyo mukhale aweruzi ndisindiweruza nawo yayi. So ndendinga mango makamba za amene tinamudziwa Gerald Kampanikiza komanso kuti makamba so amene tamudziwika ndi Feeds the World. So anyway ndi pakati panali nkhani imene ina trend kwambiri imene akuti yeyu anapeza maholo awiri. Holo woyamba kumfusa akulu kodi inuyo mtigeko 500 kwacha yake ichi holo wina ineyo usiku saunga nkapa ngide weyo peza chochita ndapeza chochita changa ndinapita kwa wina amene wachuka kuti Getu. So Getu anapempha 500 kwacha koma Getu angakhala analibe koma anaperekabe 500 kwacha ichi akatero kenako anampasa vindalama zokwana 500,000 imene 500,000 Getu mpaka ndithu adabo kuti 500,000 imene iyi yondipatsa ina pamene sopano video nepanga trend kwambiri anthu then from this moment ndi pamene sopano Gerald Kampanikiza. So Gerald Kampanikiza apart from okay nimene ndikolongoso labe komano Gerald Kampanikiza anapita kwa mnthu ameneyo ku Feeds the World kufusa kuti iwe ndiwe Feeds the World. Yes ndekena wanamba kumuza kuti kodi iweyo nthena yako ku Namibia unkagulitsa ko plot ya landlord kodi unapalamulaso kwakuti iweyo so unapanga zakuti right like kufukula kuti iweyo pena pake uoneka zoti ndiwe khuluku kwambiri iwe ndiwe khuluku right. So nkuluja wa Feeds the World. By the way Feeds the World amazibisa amakhala ngati pali ku South Africa kuli mkulu wina akamachita kuti B Phakati khanga amati BI Phakati amapereka ndalama amapeza anthu msewu kwapasa ndalama kwathandiza zindalama chanchani mukudziwa so I think ngati mukudziwa BI Phakati ku South Africa alipo mkulu amene koma samazonesa nkhope amazibisa kwambiri. Why tikudziwa kuti
ndoti after anthu azampanga ataga kuti mpezeka ndalama chendushu, right? Kapena ndoti identity ikangopangidwa review anthu azingobwera kuzanga kuti amageni ndalama. So mkulu ameneyo amasintha accent, amapanga fake accent. We don't know kuti for the same reason sitikudziwa kuti chifukwa chomwecho kapena pa zifukwa zina sitikudziwa zimenezo. Komano accent yake imakanga kuti ndi Burundi. Iwe tabwera pano ondedekaera iwe tu upita umira makuti mulatho aonongeka something like that. Ama mkhanga ngati mwachi Burundi amene mapanga follow. So ndanayo nkhani sindofanda kambe mokondera mujaje ndinoyo. Okay, with that being said, izo zatero awawa jere company kizawa anamuza kuti iweyo I think ndikudziwa nkutenga kumuza ndichifana nsoma zionesa nkhope. For the same reason ye uja komano iweyo makamaka ufuna chani kena kupana mapanga kuizura iweyo unapanga zako zakuti ukagulisa plot kuna maybe ya landlord yako, so uja wa feeds the world nkanjana kaika pa social media nkona kuti akula ndali kwanendo ku sadiku ndi Gerald company kisa. Is this how you are? I mean, is this how you live? Kapena iweyo Gerald company kisa ndiweyo amene upanga izizi. So Gerald company kisa amene ngotenga ma screenshot osaja amene amacheza ku Facebook waja ndikwapanga post kwaika ngopoza kuti iyai ndimendu kuzane mukuti yewe ndamana mpeza kumpeza feeds the world. Gerald company kisa kumpeza feeds the world kumufotokozera kuti iweyo unapanga ABCD, unapanga easy, unapanga sako. So kana liba ndiona kuti timvane bana. Ma allegations amene watulusa Gerald company kisa, ma allegations was amene watulusa Gerald company kisa, nkulu uchu wa feeds the world akuti Boniface sada yankhe pokupankhani imeneyi kuti whether it's true or not. Timvane pamenepo. Sada yankhe whether it's true kapena kuti nzoona kapena nzabodza argument yake sinapita kumene koko. Ye uja amapanga focus pa zimene zilipo, right? So by the way, kwa amene simmadziwa nadula pena pake ngane kwa Gerald company kiza nayenso zimene akupanga feeds the world nayenso amapanga feeds zomwezo. Anthu samatha kumpasira ndalama yeso nkuperekaso kwa anthu enaso. Yes. So achita Gerald company kiza nditi mwina amati nkhani imene ndi yabodza, zimene akupanga zizi zabodza completely, akungofuna kubera anthu kuti pakana pana sabu anthu ma comment ena ake ona kuti msikana hula amene yona thawa banja lake bla bla bla, to the point yona kuti video ndikupatsane imene face the world anapita mpaka mudzi wawo kwa getu kuja kwa getu kuja kuti akapange confirm chini chonse chimene amayankhwaja foti sizosoti awuya kuti ndi mlamu wake ndi sizoti mlamu ameneyo wachokera kuti anyway. So anakamba zimene zija, so yeah, that's it. So anthu ambiri pankhani kuita chakwa akuita chonchi. Okay, ine ndikupatsa so ndi judge komano ndifuna ndipatse my own perspective. Maganizo anga amene uganiza pankhani imene kuti chochitika njani. Sindipereka judgment komano ndingufana ndingohunikira mbali imodzi. Okay, the thing is pakadali pano zimene zikuchitika pano pa zimene akupanga feeds the world pakadali pano pa zikuyenda mmene zikuyenderamo. Tonse tikuona, right? Wapanga izi. Ndamenda bega an example kuti mwana wina ali ku Express University pali pano pa amene ali Betha. Anampasa wa polisi 100,000, gate wampasa 500,000. Amangoenda anthu hoji wina agulisa anthu hoji ampasa ndalama komanso akudyetsa anaso kumudziku. Muli monse mmene zikukhaliramo. That's it. So allegation imene ikubwera ndi Gerald company ikubwera based on zimene munthu yuyu adachita. Ngakhale kuti yes adayankhe kuti ndizoona kapena ndizabodza, koma ma allegations amene akubwera pawa ndi as a past. Ngakhale kuti mombo ndi palibe koma ma allegations chabe zimachitika zimenezonso ndi za past. Pamene pakadali panopa ndi nkhani ina. It's either kuti situkudziwa kuti which is which, koma zimene zikuoneka panopa nzonzo kuti this guy
is doing something good chimene ife tikuchiona. Komano Gerald Kampanikiza akupanga dig akufufuza zinthu zakalekale kuti unapanga zako. Point yomwe ndimvetse bwino. Komano siri kudziwa the whole thing kuti chingachitike nchani kutsogolo kuno. You understand what I mean? You understand? Muzimvetsa rankhaniyo. Ena akubwesa maganizo kuti for Gerald Kampanikiza amapanga hizo mwezi. Anthu amapasa anthu ama mwe kurumiza fees kwa wina wake kapena zovutika. And hakuona ngati kuti Gerald Kampanikiza akupanga jealous kuti iyi ndi nsanje ndithu. Iyi ndi nsanje kuti iyi ndi nsanje. So the video sinofanira like kwambiri. Komano the next video I think ndingotelera tima video tinato then kena kundi pange post. Komaso ya geto yiso siru ndiphatikiza hapo fa video italeka kwambiri. Ya geto yoso kumudzi kwawo ndikupasa nisoni after video hii ndipo nyaso kuti kumeneko zimakhaza orani. Guys, inuyo maganizo anu pankhani imene iyi. Gerald Kampanikiza ndi feeds the world. By the way, Gerald Kampanikiza wapanga reveal identity. Watenga picture ya munthu amene amazibisayo and kuipanga post pa social media kuti munthu uyu ali ndi uyu. Yeah, so guys, yeah, that's it. Thank you so much. Inuyo nkhani iyi imeneko ilili mende for uza muiona bwanji. Thank you so much guys. Malaweni cameras.